Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Quattro le ultime? W-what? D' that tree come from? Little love? What's a day in the life when you're not streaming look like? Uh, you know, I usually go gym and then I meet i Spice in the gym. And then we do some, like, squat together and then after that, I usually go to the sauna and then we can draw, you know? And then when we get back from the sauna, then we invite some more girls and go to the crib, and then we just chill, you know? Oh mio God! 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 È vorbei! Nog sei sei che! Oh mio God! Daviùs, let's go! Oh mein Gott Es ist passiert Es ist passiert Ach du Scheiße Oh mein Ich bin der beste Spieler Oh mein Gott Oh mein Gott Mein Herz ist so am bummen Wegen Fortnite Oh mein Gott Oh mein Gott Es ist so amal Ich bin der Schnapp Ich bin der Schnapp Der Schnapp Der Schnapp Pisset Ich bin der Schnapp Ich bin der Schnapp Let's go we back it again Haha Yeah yeah Yes sir My name twerking My name twerking Bitch at the rest of the road Bitch I heard him I have sniper Eppdegis So guys let's see the reaction 50 rubles Well They come today They come today Thank you very much eHeringa Ehm... ehh... Ah, chi è veroate? Chi è veroano? C'è chi è veroate... CHTO FAGON SA! QUIER? figrac... Goc non, 200 bijvoorbeeld ajico in questo caso occhio non, ho cesso stillato No, ma cosa? Mi ha già fatto da 14 anni, ragazzi. Mi ha già fatto da 14 anni, ragazzi. Mi ha fatto da 14 anni, ragazzi. 16 anni. Tu ancora... Tu ancora... Here we go. Mi ha fatto una torre di metà, confia in me! Confia in me! Mi ha fatto una torre di metà. Mi ha fatto un'altra torre di metà. Mi ha fatto una torre di metà. Mi ha fatto una torre di metà. Angelo. Angelo, Angelo. Nombre de gay, eh. Angelo, William, no sé qué. Le dices, vaya nombre de gay. Esto, Perchita, ¿por qué eso lo dijiste exactamente? Porque no me lo esperaba. No, bueno. Es nombre de gay, Angelo. ¿Por qué? Bueno, porque es nombre de gay, Angelo. Me refiero. Me refiero, tú has visto a un gay. Y, y... Ese... Ese vagina empezó. Mira, ese vagina empezó. Cuando estaban aliados... I died. I died. Y'all niggas didn't protect me. I got this, bro. Damn goblins. Ah. Get in! Oh my god! I need to... Get my shields up. I don't know that he's got any more of this. Give me a sec. He might be zipping over. Oh. Oh. He's got a sniper, y'all. That's a little more dangerous. Just come to me. Get to me. This is free search. Just shoot. Just shoot. Just shoot. Just shoot. I know about much when I get sniper. That'll close. People always call me a grown man. But guess what? I'm actually a grown bird. Look at my skin right here.